doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
atau dinami doho daging nami. Tangihon hamu mapatik ni debata di minggu tasadarion, imana tersurat di buku Heber 10 ayat 36. Ai habengeto do narosot di hamu, asa tarula hamu lomo ni rohani debata, jala dapot baga-bagai, atong rak mangidogugo mahita tu debata, mangulahon na hobar tu patik nai. Ali Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Tatopo timadosata tuado pani debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Kodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Dua tahun nema sori mago kopit sapulusia naung songgop tubang sonami. Torop do namangai panahiti sian tonga-tonga nami jala torop nang namarujung ngolu. Ali Tuhan sian leleng ni nama sai dohot panginonana tungolu nami daikon lam takas mahaminian marnida holong ni roham dohot si pangulu dihami sai marpamuati maroham dihami molo ditonga ni pangotak ni namasai si patahami madele dang lamar bisuk kami mamilangi ari-ari ni ngolunami asiroham unang jolalu rimasmu midahami. Asalam takas parsitu tuon nami marhaposan holan tuho di sude namasa di ngolu nami.
lehon matu hami to dimna badiai, asa unang ganggu hami di asini roham, alaya sahot rohanami marha porseaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasahat hami diri nami tuho, gabi pelean na mangulu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagani di bata taringot tu hasesani dosata. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba. Lebat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahet tu hita hobar tu akah dosata. Jala dang dibaloso tu hita hobar tu akah jahatota. Songon asini rohani mama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka nama kabiari ibana. Asangapon madi di batana di kijang. Amin. Sogon amado tu anak kona, holong din tu hata itu dan masa di pangurupiona, hombar tu pada nana Tuhan. Tani debata turpu epistel di hari mingguon di mana tersurat di pangukapon bidusada mamuka sian ayat 4 rodi walu kajahama marsikat soring. Ahu surat ni si Johannes madapoton na pituhuria na di Asia. Asini roha madihamu doho dame sian ibana na mangului naung manguluhian jalana naingro nang sian na pitutodi na diadopan ni habang sana. Nang sian Yesus Kristus si tindangi haposani na parjolo tubuh sian akan naung mate si gonggom akaraja ni tanoon ibana do maka hoholongi hita jala dipalua hita sian dosata marhite-hite mudarna. Dijadi hodo hita gabe harejaon hamalimon ni debata amanai. Di ibana mahasangapon do tagugon ro di saliling-ililing na. Amen. Idama na Roma ibana di bagasan ombun, idaon ni nasa mata do ibana, nang akan naung manulang ibana, gabe mangangguhi bema saluhut bangso ni tanoon, mida ibana. Ima tutu, amen. Ahu do bonana jala ujungna ninna Tuhan debata nuaing, debata naung adong hian, nanaing roi sigonggom saluhutna. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalan naupeopsa. Amin. Yesus
Taha tidakon maha porsio tai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsio di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsio di debata Jehovah, ido ama parguguna sohatu dosan, na tumopalangit dohotano. Ahu porsio di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon di si Maria, na gabe-gabean si Anton di Parbadia, andorang so habubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hao pinorsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lauhundu tu siamu ni debata Jehovah, amanai pergugu na so hatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di Parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, doho di hasesani dosa, doho di hatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak na umate, doho di hangoluan na sorasuda. Amen. Horas madita salutna, tabigima tikting duhureta hakapiro mangun, Minggu tanggal 21 November 2021. Parmingguon diuriata HKBP Romangun. Parmingguon sadarion ima Minggu 21 November 2021 dipatupa di pukul 6, pukul 10, pukul 10 tolu, pukul 10 tolupulu, dohot pukul 10 sia wib dohot hatutuan. Sada daya tampung ni gereja Holland 375 halak setiap permingguan. 2. Ruas nanai marminggu nungga manjalo vaksin paduahon. Tolu, andorang so masuk tu gereja jolo dicekin di aplikasi Peduli Lindungi dohot HKBP Romangun. Papaton dung haluar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. 5. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Jala sudi perminggu ini dipatupa marite tatap muka dohot live streaming. Minggu ujung tahun parhuriaon manam parningotan diaka namoding. Minggu sadarion 21 November 2021 ima minggu ujung tahun parhuriaon jala parningotan di akar ruas namoding. Di sudi permingguan di jahon ma akar ruas namoding di setahun parhurianon. Sude kegiatan kategorial punguan mansohot ma di bulan Desember 2021 satu bulan Januari 2022. Jala mula atama di bulan Februari 2022. Pilihan tahun 2021. Ruas naung pasaton pilihan tahun 2021 dan sikop dope songonata anggarhon di tahunon. Jala mulai tema di ruas niuriata naung pasaton pilihan tahun na. Tua karuas naso mangalion pilihan tahun 2021 pinanggido asaboy di pasatu huria songon tanda hamliotata dia kapasu-pasu naung tajalo sian tuhata. Berita Natal. Kalender HKBP Romangun tahun 2022. Nungga dicetak kalender HKBP Romangun tahun 2022 lau mangalului dana pesta Natal 2021. Harga minimal 50.000 per eksemplar. Jala sude maruas ni huriata manuhor untuk manupahi biaya Natal ni huriata. Buletin Natal HKBP Romangun. Di patupa huriata do buletin Natal dohot tahun baru 2022. Ima informasi sude kegiatan Natal dohot tahun baru. Jala buletinon pe marision ucapan selamat Natal 2021. Dohot baru 2022. Tua karuas niuriata manam perusahaan nanaim pasaton ucapan selamat Natal dohot baru boy ma mendaftar tu panitia Natal asa boy dipamasuk tu buletin. Ucapan selamat Natal dohot baru
foto nanain dicetak ima sada alaman, satongah alaman, saparopat alaman, manang separuh walu alaman dohot arga, sada halaman sada juta, satongah halaman 500.000, saparopat halaman 250.000, saparwalu halaman 150.000. Danai boy ma di pasat tu gereja HKBP Rawamangun manang ditransfer tu rekening Huria. Renovasi lukas dot penambahan AC gereja. Disakapi Huria tado lau merenovasi gedung lukas, asa boy dipakai dot dengan dot menambah AC di ruang gereja. Hombartusi nunga dibentuk tim lau mendesain dot membayar estimasi biaya. Rincian biaya boy ma dijaha di harotas titing manang web HKBP Rawamangun. Marhition di sosohon tusude ruas nuriata asa dohot berpartisipasi mengalihon sumbangan marhite uang manang barang manang material. Tuhatama patuluson akasakapta jala sude ruas nuriata di pasu-pasu tuhata. Pelayanan Dewan Diakonia. Natal Diakonia Sosial HKBP Rawamangun di Patupama di hari Rabu 8 Desember 2021 masuk pukul 10 WIB. Asa situawik mengalihon perwakilan ganbuik dua halak baik ama manang ina nambambalu hon marliturgi manasida pajojor hon jalaro latihan di hari Senin tanggal 22 di tanggal 23 November dohot 6 Desember 2021 masuk latihan pukul 10.40 WIB maringanan di ruang Timoteus. Tona Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Nunga di Patupa Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta na di hari Rabu 1 Kamis tanggal 10 November 2021 maringanan di Sopo Marfikir Jakarta jalatona Sinode boy ma dijaha di harotas tikting manang di web HKBP Rawamangun. Tikting naing marbagas, tikting parjolo, sada naing manjalo pasu-pasu perbagasun ma Jeffrey timbul manurung, ruas ni HKBP Resort Taman Mini, anak nyamata Paris manurung, tubuh ni inata tumiar Boristopul, dohot orona, Natasha Marisi boru barimbing, ruas ni HKBP Rawamangun wik gangkana, boru ni amata saat perjuangan barimbing, tubuh ni inata Romauli boru shopping. Pengmasuk-masun di hari Sabtu tanggal 4 Desember 2021 di gereja HKBP Resort Taman Mini, Jakarta Timur. 2. Naing manjalo pasu-pasu perbagasun ma Andre Siombing, ruas ni HKBP Rawamangun, wik penggilingan, anak niamata tumpal halomoan Siombing nahinan, tubuh ni inata Siti Norma boru simajutak, dohot orwana, Maria Natalina simajutak, ruas ni HKBP Resort Harapan Baru, boru niamata Berlin Hasuluan simajutak, tubuh ni inata lam sihar boru gultom nahinan. Pemasuk-masun di hari Sabtu tanggal 4 Desember 2021 di gereja HKBP Resort Harapan Baru. Tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu perbagason ma Fredrik Buckner Sitanggang, ruas ni HKBP Resort Buhit Samosir. Anak niamata Berman Sitanggang, tubuh ni inata Asima Buru Nenggolan, dohot orwana. Jessica Tika Bonasari Boru Silalahi, ruas ni HKBP Rawamangun, wik utan kayu manis. Boru niamata Bob Silalahi, tubuh ni inata Rita Boru Simurakir. Pamasuk-masun di hari Jumat tanggal 20 November 2021 masuk pukul siawib di gereja HKBP Resort Rawamangun, Jakarta Timur. Tikting parjolo dohot paduahon. Naing manjalo pasu-pasu perbagasan ma Indianto Pangaribuan,
ruas niakap pia arung paranginan hubang habit saran, anak niamata pongguk pangaribuan, tubuh ni inata Rusmini Borus Regar, dohot orwana, Sri Haryani Borus Majutak, ruas niakap Romangun Wik khusus, boru niamata Johnson Simajutak, tubuh ni inata Parulian Borus Saragi. Pamasu-masun di hari Rabu tanggal 24 November 2021 di gereja HKBP Perarung Paranginan Hubang Habit Saran. Tuhatama nama masuk parsaripion nasida, gabe parsaripion na denggan di tonga-tongata, tarlumo bima di joloni tuhata. Namoding, na di hari Rabu 17 November 2021, nunga jumolo monding sa halak doli-doli ruas ni Uriata, Halason Tampu Bolon, umur 51 tahun, anak niamata Weler Tampu Bolon nahinan, tubuh ni inata Redingse Boru Silitongan nahinan, alamat Jalan Pramuka Bakti Sada, RT 12 RW 0 Sia, nomor 16 Jakarta Timur, Wik Utan Kayu Manis. Tuudean di hari Kamis 10 November 2021 di TPU Pondok Kelapa. Tuhatama nama ngalehon gogo dot apalapul di keluarga namar sitaunoni. Pilihan dot aka udut ni bobuba tajahama di harotas tikting naung pindarade ni Uriata. Di pasu-pasu di batama aka barita masa dot ulaun aka si patupota bahen sangap di guarna. Songoni matikting di Uriata minggu sadarion. Di hamba nami na namin ang dihita sa luhut na, nuaing masuk mahita di acara parningutan dia kanang moding, kapara di ma rohanang todita. Nuaing sahat mahita tu parningutan niya kanang moding siya tonga-tonga ni Huriata, sa tao parhuriaun siyan mamuka tanggal 22 November tahun 2020, Rodi 21 November tahun 2021, Marede Mahita. Sajol Tatangi homa na tersurat di kompesi HKBP, taringot tu parningotan ni namoding. Tahapur siai jala tahati dakodo, apedo tu jolma mate sahali, dungi uhumi. Nama radian nama ibana sian ulauna. Jala Tuhan Yesus Kristus do Tuhan ni namangulu, dohot namate. Asa ia tabahepe parningotan dia kana moding, namarningot ajalta sadiri do hita disi, dohot pahoton pakirimota, di hadodomuni aka naporsea tu debata, dohot pahotor rohata doi, di ngulu parukilonon. Marhite podaon, taalo jala tatulak do, poda si hasipele beguon namadok adong do hadumuan ni todi ni naung mate doho jolma namangulu.
Akagowar ni namoding di huriata satau parhuriaun imamamuka tanggal 22 November tahun 2020 ro di 21 November tahun 2020 sada. Amata Tiopan halasan tabunan moding tanggal 22 November tahun 2020 tutup umur 70 sia tahun hinabaluhon ni inata Sinta Borusitohang sian Dwik Duren Sawit. Amata Insinyur Paul Sianturi MM moding tanggal 26 November tahun 2020 tutup umur 57 tahun hinabaluhon ni inata Ratna Riana Borusaragi sian Wik Pulau Mas Kampung Baru. Amata Usman Simanjuntak moding tanggal 20 sia November tahun 2020 tutup umur 63 tahun hinabaluhon ni inata Herlina Borusitumorang sian Wik Jatinegara Kaum. Amata Joni BH Sihombing moding tanggal 20 sia November tahun 2020 tutup umur 54 tahun hinabaluhon ni inata Ellen Yosepin Boru Sigalingging sian Wik Utan Kayu Manis. Amata Robert Lumbanturuan moding tanggal 1 Desember 2020 tutup umur 67 tahun hinabaluhon ni inata Lasta Lastri Boru Parhusip sian Wik Penggilingan. Amata Herman Tanda Sitorus moding tanggal 4 Desember tahun 2020 tutup umur 62 tahun hinabaluhon ni inata Hotmaida Boru Marpaung sian Wik Pulau Asem. Inata Situa Tiurian Boru Lumbantowing. Inata Tiurlan Boru Lumbantowing moding tanggal 7 Desember tahun 2020 tutup umur 76 tahun tinadikon ni amata Situa FTM Sormin Nahinan sian Wik balap sepeda. Amata Edison Kasman Mahadi Naiborhu moding tanggal 8 Desember tahun 2020 tutup umur 63 tahun hinabaluhon ni inata Lisbeth Taruli Frida Boru Pasaribu sian Wik Utan Kayu Manis. Inata Saur Inata Saur Mauliate Boru Simanjuntak moding tanggal 20 Desember 2020 tutup umur 50 tahun tinading ni amata Binsar Simanungkalit Nahinan sian Wik Kayung Putih Kaping Polri. Amata Dr. Andus Ie Ginting moding tanggal 22 Desember tahun 2020 tutup umur 67 tahun hinabaluhon ni inata Nurita Boru Sibarani sian Wik Cipinang. Inata Herlina Berliana Boru Tambunan moding tanggal 24 Desember tahun 2020 tutup umur 77 tahun tinading ni amata Tubur Simanjuntak Nahinan sian Wik Duren Sawit. Amata Horas Tabunan moding tanggal 25 Desember tahun 2020 tutup umur 65 tahun hinabaluhon ni inata Sri Yani Leman sian Wik Pisangan Gading Raya. Inata Emi Tosima Boru Tabarat moding tanggal 26 Desember tahun 2020 tutup umur 72 tahun hinabaluhon ni amata Porman Siregar sian Wik Rawasari Cempaka Putih.
Amata Surung Effendi Sinaga, moding tanggal 5 Januari tahun 2021, tutup umur 40 tahun, hinabaluhon ni Inata Juliana Elfrida Borusiahan, Sianwik Cipinang. Inata jumpa ukur boru paranginangin, moding tanggal 12 Januari tahun 2021, tutup umur 67 tahun, tinading ni Amata Washington Sahala Silitonga Nahinan, Sianwik Rawamangun Tegalan. Amata Marudut Saud Sinaga, moding tanggal 10 Januari tahun 2021, tutup umur 60 tahun, hinabaluhon ni Inata Nur Cahaya Borusinambela, Sianwik Rawamangun Tegalan. Amata Banjar Marpaung, moding tanggal 20 Januari tahun 2021, tutup umur 72 tahun, hinabaluhon ni Inata Dinar Borupa Jahitan, Sianwik Kampung Ambon. Inata Leli Anita Boru Batubara, moding tanggal 15 Februari tahun 2021, tutup umur 56 tahun, hinabaluhon ni Amata James Silalahi, Sianwik Utan Kayu Kayu Manis. Inata Erilis Mawati Borusitorus, moding tanggal 17 Februari tahun 2021, tutup umur 57 tahun, hinabaluhon ni Amata Robin Hood Huta Barat, Sianwik Kampung Pertanian. Amata Lelo Bestari Panjaitan, moding tanggal 10 Februari tahun 2021, tutup umur 57 tahun, hinabaluhon ni Inata Rosmei Donda Boru Lumban Tobing, Sianwik Kayu Jati Sunan Giri. Amata Firman Panjaitan, moding tanggal 20 Februari tahun 2021, tutup umur 80 tahun, hinabaluhon ni Inata Mariati Borusiagian, Sianwik Rawasari Cempaka Putih. Amata Jonggi Krisman Panjaitan, moding tanggal 21 Februari tahun, tutup umur 21 Februari 2021, tutup umur 77 tahun, hinabaluhon ni Inata Tiur Mangungsi Borusitorus, Sianwik Duren Sawit. Amata Insinyur Perlindungan Nababan, moding tanggal 24 Februari tahun 2021, tutup umur 72 tahun, tinading ni Inata Rosida Boru Simanjuntak Nahinan, Sianwik Rawamangun Tegalan. Inata Emi Rosmaida Boru Hutagaul, moding tanggal 10 Maret tahun 2021, tutup umur 71 tahun, tinading ni Amata Baharaja Buntulan Tambunan Nahinan, Sianwik Penggilingan. Amata Bili Parulian Hutauruk, moding tanggal 15 Maret tahun 2021, tutup umur 57 tahun, hinabaluhon ni Inata Laurencia Borusi Hobing, Sianwik Penggilingan. Inata Timur Hap Boru Panggabean, moding tanggal 17 Maret tahun 2021, tutup umur 80 tahun, tinading ni Amata Maruli Lubantobing, Sianwik Cipinang. Amata Henry Cornelius Huta Barat, moding tanggal 21 Maret tahun 2021, tutup umur 60 tahun, hinabaluhon ni Inata Helen Margaret Boru Tabunan, Sianwik Rawamangun Sada. Amata Mangara Tua Pandapotan Gultom, moding tanggal 10 April tahun 2021, tutup umur 60 tahun, hinabaluhon ni Inata Esther Boru Damanik, Sianwik Kampung Ambon.
Amata Julianto Tridharma Papahan. Moding tanggal 21 April tahun 2021 tutup umur 40 tahun inabaluhon ni inata ani hot maida borusi manjuntak sian wik balap sepeda. Inata Purnama boru Tapubolon moding tanggal 25 April tahun 2021 tutup umur 60 sia tahun tinading ni amata Abner naibaho nahinan sian wik Rawamangun Rawasari Cempaka Putih. Inata Helminar boru Sinaga moding tanggal 20 sia April tahun 2021 tutup umur 77 tahun tinading ni amata Japar Sihite nahinan sian wik Rawamangun Tegalan. Inata Mariam Sah boru Panjaitan moding tanggal 10 Sada Mei tahun 2021 tutup umur 80 sia tahun tinading ni amata Melanton Pardede nahinan sian wik Kayu Jati Sunan Giri. Inata Mareti boru Sirait moding tanggal 10 Mei tahun 2021 tutup umur 65 tahun tinading ni amata Mangasa Tambunan nahinan sian wik Rawamangun Sada. Amata Sinton Simarmata moding tanggal 22 Mei tahun 2021 tutup umur 76 tahun inabaluhon ni inata Rosinta Borusitorus sian wik Rawamangun Tegalan. Inata Alum boru Raja Guguk moding tanggal 23 Mei 2021 tutup umur 84 tahun tinading ni amata Kral Marpaung nahinan sian wik Rawamangun Tegalan. Inata Resmin boru Nababan moding tanggal 26 Mei tahun 2021 tutup umur 70 tahun tinading ni amata Kloster Siahan nahinan sian wik Pulau Asem. Berton Leonardo Simanjuntak moding tanggal 20 Mei tahun 2021 tutup umur 34 tahun anak ni amata Guntur Simanjuntak tubuh ni inata Desmawati Borusiahan sian wik Rawamangun Tegalan. Amata Saud Tambunan moding tanggal 20 sia Mei tahun 2021 tutup umur 70 tahun hinabaluhon ni inata Rosiana Borusi Tanggang sian wik Pulau Asem. Amata Wilson Pardede moding tanggal 30 Mei tahun 2021 tutup umur 64 tahun hinabaluhon ni inata Risda Borusi Dabutar sian wik Hutan Kayu Manis. Inata Desri Boru Gultom moding tanggal 30 Mei 2021 tutup umur 44 tahun hinabaluhon ni amata Patar Siahan sian wik Pisangan Gading Raya. Inata Ruslina Boru Marbun moding tanggal 25 Juni tahun 2021 tutup umur 60 sia tahun tinading ni amata Tupak Marwan Halumoan Simbolon nahinan sian wik Rawasari Cempaka Putih. Amata Dolok Simanjuntak moding tanggal 1 Juli tahun 2021 tutup umur 50 sia tahun hinabaluhon ni inata Sinta Boru Naibaho sian wik Rawamangun Tegalan. Amata Dr. Andus DJ Marius Tamba moding tanggal 2 Juli tahun 2021 tutup umur 80 sia tahun hinabaluhon ni inata Marcelina Borusi Tumorang sian wik Cipinang. Inata Mutiara Boru Manalu moding tanggal 6 Juli tahun 2021 tutup umur 72 tahun tinading ni amata
KMH silalahi nahinan sianwik utan kayu manis. Lucian boru simbolon moding tanggal 7 Juli tahun 2021 tutup umur 40 tahun. Boru ni amata tupak marwan simbolon nahinan. Tubuh ni inata Ruslina boru marbun nahinan sianwik rawasari cempaka putih. Amata Jonggar Pasaribu moding tanggal 8 Juli tahun 2021 tutup umur 82 tahun. Didading ni inata Nur Elis boru marpaung nahinan sianwik Kelapa Gading. Amata Ropinus Sinaga moding tanggal 8 Juli tahun 2020 sada tutup umur 61 tahun. Inabaluhon ni inata Eris Tauli boru Tambunan sianwik utan kayu manis. Amata Yopi Palito Raja Guguk moding tanggal 8 Juli tahun 2021 tutup umur 45 tahun. Inabaluhon ni inata Saroha boru Manalu sianwik Penggilingan. Inata Ristaulina boru Purba moding tanggal 4 Juli tahun 2021 tutup umur 77 tahun. Tinading ni amata Rapen Pandiangan nahinan sianwik Duren Sawit. Irma boru Sitopul moding tanggal 7 Juli tahun 2021 tutup umur 45 tahun. Boru ni amata Pitor Hamonangan Sitopul nahinan. Tubuh ni inata Duma Isi Timur Masi boru Simamora sianwik Rawamangun Tegalan. Amata Walman Sianturi moding tanggal 10 Juli tahun 2021 tutup umur 70 tahun. Inabaluhon ni inata Hotmaida boru marpaung sianwik balap sepeda. Amata Buyani Joshua Rio Tambulon moding tanggal 10 Juli tahun 2021 tutup umur 46 tahun. Inabaluhon ni inata Grace Marsinta boru Tambunan sianwik kayu putih Kapling Polri. Amata Dr. Andus Sahat Panjaitan moding tanggal 12 Juli 2021 tutup umur 84 tahun. Inabaluhon ni inata Parlina Dalla Rosa boru Napitupulu sianwik Cipinang. Inata Hotmaida boru marpaung moding tanggal 15 Juli tahun 2021 tutup umur 66 tahun. Tinading ni amata Walman Siaturi nahinan sianwik balap sepeda. Tiomsi inata Tiomsi boru Siahan moding tanggal 16 Juli tahun 2021 tutup umur 70 tahun. Tinading ni amata J Simanjuntak nahinan sianwik Rawamangun Tolu. Inata Elsgeria boru Tambunan moding tanggal 21 Juli tahun 2020 tutup umur 70 tahun. Tinading ni amata Raja Lela Sitorus nahinan sianwik Pulau Asem. Amata Pulau Sinambela moding tanggal 27 Juli tahun 2021 tutup umur 74 tahun. Inabaluan ni inata Tio Minar boru Batubara sianwik balap sepeda. Hendra Haikal Siregar moding tanggal 27 Juli tahun 2021 tutup umur 30 tahun. Anak ni amata Adrian Siregar nahinan. Tubuh ni inata Tiurma boru Simanjuntak nahinan sianwik Cipinang. Dedi Manurung moding tanggal 27 Juli tahun 2021 tutup umur 40 tahun. Anak ni amata Sodungaron Hamanurung nahinan. Tubuh ni inata Nursia boru marpaung nahinan sianwik Penggilingan. Inata Emi Sere boru Papahan
moding tanggal 31 Juli tahun 2021 tutup umur 85 tahun, tinading ni amata buka tua sinaga nahinan sian wik Pulau Mas Kampung Baru. Amata Beni Saud Sinaga, moding tanggal sia Agustus tahun 2021, tutup umur 30 tahun, hinabaluhon ni inata Herlina Boru Ambarita sian wik Rawamangun Tegalan. Amata Menar Johannes Agung Napitupulu, moding tanggal 11 Agustus tahun 2021, tutup umur 30 tahun. Inabaluhon ni inata Rahel Angelia Boru Simajuntak sian wik Cipinang. Inata Jarar Boru Sitorus, moding tanggal 14 Agustus tahun 2021, tutup umur 55 tahun. Inabaluhon ni amata Desmond Sianipar sian wik Kayu Jati Sunan Giri. Inata Prieda Boru Tampu Bolon, moding tanggal 20 Agustus tahun 2021, tutup umur 20 tahun, sian wik Utan Kayu Manis. Amata Demo Parulian Banjarnahor, moding tanggal 24 Agustus tahun 2021, tutup umur 45 tahun, hinabaluhon ni inata Rima Novita Borusiahan, sian wik Rawamangun Tolu. Inata Togi Tiurma Ida Boru Manik, moding tanggal 27 Agustus tahun 2021, tutup umur 70 tahun. Tinading ni amata Sahat Mangido Tua Manurung Nahinan sian wik Kayu Putih Kapling Polri. Unedo Gabriel Agustin Sinaga, moding tanggal 8 September tahun 2021, tutup umur 10 tahun. Anak ni amata Justin Sinaga, tubuh ni inata Rita Lovino Timerli Boru Pandiangan sian wik Duren Sawit. Amata Situa Crosbin Siahan, moding tanggal 12 September tahun 2021, tutup umur 60 tahun, hinabaluhon ni amat inata Olopan Mardiana Boru Batubara sian wik Duren Sawit. Amata Sumihar Hasoloan Sianipar, moding tanggal 14 September tahun 2021, tutup umur 80 tahun, tinading ni inata Erni Boru Tapu Bolon nahinan sian wik Kayu Jati Kapling Polri. Amata Mangiring Pasaribu, moding tanggal 25 September tahun 2021, tutup umur 67 tahun, hinabaluhon ni inata Rosline Boru Sihombing sian wik Gangkana. Amata Situa Wesley Hasitongan Banjarnahor, moding tanggal 2 Oktober tahun 2021, tutup umur 87 tahun, hinabaluhon ni inata Hisar Demak Dia Boru Samosir sian wik Utan Kayu Manis. Amata Marisi Parulian Slamat Sitorus, moding tanggal 14 Oktober tahun 2021, tutup umur 50 tahun, hinabaluhon ni inata Tiurma Alana Boru Nenggolan sian wik Kayu Jati Sunan Giri. Inata Tohom Simangucong Boru Simangucong, moding tanggal 22 Oktober tahun 2021, tutup umur 63 tahun, hinabaluhon ni amata Hendrik Pangaribuan sian wik balap sepeda. Amata Piator Humala Sakti Simanjuntak, moding tanggal 20 Oktober tahun 2021, tutup umur 50 tahun, hinabaluhon ni inata Anita Betty Rosalina
Rosalina boru pardede sian wi penggilingan. Halason tapu bulun. Moding tanggal 10 November tahun 2021, tutup umur 51 tahun, anak ni amata waller tapu bolon nahinan, inata redingse boru silitonga nahinan, sianwik hutan kayu manis. Torop ni ruas ni huriata na moding di bagasan sadatau parhuriaun titikion ama 41 halak ina 27 halak doli-doli 4 halak namar baju 2 halak danak sahalak pungu mamuse 75 halak ma ruasta naung jumolo siat tonga-tongani keluarga siat tonga-tongani uria nataha holongyon atong di hamu amanami nanami marede mahita siam bukwede nomor 247 ayat sada. Martangiang mahita nunga di pasato hami ali Tuhan tu sada ujung tau parhuriaun di tonga-tonga ni huriam hakabipi Rawamangunon di tatap podo saluhut perjalanan ni huriam di bagasa sada tau parhuriaun adong do las ni roha adong do nasorang jala soluk do lungun pojot ni roha agugutan nang persirangan perdagingon marhite namasa di tonga-tonga nami siala hamatean lungun pojot do rohanami Tuhan dina hutang-hitangyok kami akaguar na huhahulungi hami amanami inanami ianakon nami si solhot nangali-ali ali Tuhan Jehovah diponjot ni rohanami dang na liluhami ai hodo debata nami debata na mangulu dohot debata ni akajol manaung mate tuk doho marmuru-muru nasida atong pargugu masa luhut keluarga na tinadikon ni akadongan nami naung jumolo ima Tuhan saluhut keluarga diapalatikyon asahot manasida marpakirimon hot manasida toktong mamuji ho molo masihol pe tu akan naju mulai patugu Tuhan pahot hapur siauna ai dihodo saluhut akan hapur siai molodung mate nasi
Ali Tuhan Jehovah molo di bagasan hagaliodo nuaing aka keluarga di bagasan parsahiton tangamu nabadiai matuhan manukoli mamasu-masu nasa ubat na ipangan nasida pamalum matuhan lehon mahasehaton asa marhahi pason nasida ro mamujiho ro pasangapon guarmu nabadiai buhut makirim dihangulu asubut debata pardinggan basa bongotan nami ma sada tahu parhuriau nai baru muse mamuka apenon Homa Tuhan dongan nami linggomi mahami pataru mahami Tuhan tu sada parhuriau nai baru marhite na marhaposat tuho pasu-pasu hami unang tadi kok uju masa hamaulun unang tadi kok kami uju masa hagalion tarumobi di akapangordam ni COVID-10 sia namasa dope satu tikin wang alai songom paniopmu di tahun nasal putiok mahami gomos asa toktong di bagasako hami mangula ulau nami. Pasu-pasu ruas ni huriam salukutna. Ya kaparnguluon nasida sari hot Tuhan. Ya kayanakon nasida lehon abisuhon. Lehon hapistaran. Asa marbisuk. Star nasida madapoton napi narsita nasida. Ya kayanakon naso dapota rokap dobe naung kok umur nasida lau marripe. Patudu Tuhan nagabe rokap nasida. Asa gadaras di rohanami. Tonga-tonga ni ngulu nami. Ya kana makirim parbue bortiap pe ali Tuhan. Oh ma Tuhan. Nama masu-masu. Mangalehon hasil sorang ni dana ditikina di tonga-tonga ni keluarga nasida. Suang songonia li Tuhan. Diganup na toras. Na mangalului ngulu siap hari. Sarihot Tuhan. Pasikop mabuhal nasida. Nang akalan siya. Nang akan nababalu. Nasopot somarama somarina. Urang loas nasida galedo hop pujung. Alai dongani nasida Tuhan. Tupahi ngulu nasida marhite hai pason. Dohot las ni roha. Asa sahat Tuhan tutua nasida. Hodo dongan nasida. Pasu-pasu huriam HKBP Rawamangun. Kaluhut parhubas ihut madibagasat todim to diperbadai. Asa marhubas hobartulomo ni roham. Nang pamarita negara nami pe. Ali Tuhan. Lehom mahabisuhon nasyak. Pasikop. Parsoran nami o Tuhan. Parbadiai. Gabi pamuji o dopako. Nang nalaho majalo hatam hami. Nagabi sulu-sulu. Di bagasan ngulu nami. Na pinatol hasni naposom. Inampadita Herlina Boru Siregar. Buhay rohan ang todi nami. Asa tarjako kami. Hatam nabadiyay. Tarbahay kami. Mamake patikian na jepegon. Laho mangulu hot di bagasako. Di bagasan Kristus Yesus martangnya kami. Amin. Mari demahita sian bukede nomor 520 alu. Ayat sada dohot ayat 2.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramoti akateate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita saluhut na manginang. Selamat hari Minggu. Banyak orang suaranya gale ya. Horas. Idetong. Sadarion masuk mahita di minggu tutup tahun parhuriaon. Berarti minggu naro nunga masuk di tahun baru parhuriaon yang ditandai dengan penyalaan satu lilin dan kita masuk dalam minggu Advent na parjolo. Turpuk jamita dihita di minggu tasadarion ima sian pesalmen 10 ayat sada 1 ayat 12. Tapayhut-ihut ma di bagasan rohatta songonondo taringo tu hasitongan ni hatani di bata. Hatok tongon ni debata dohot hagaleo ni jolma. Tangiang ni si Moses naposo ni debata. Ale Tuhan say hodo haporusa nami marsudut-sudut. Tagan so tubuh dope akadolok, jela tagan so adong dope ditubuhon tanoon dohot portibion, nunga adong hiakko ale debata, sian saleleng-leleng na rodi saleleng-leleng na. Sumuang do gabi orbuk jolmai di baik ko, dungi di doko muse, mulak ma hamu ale jolma manusia. Ay sobokon sa dari natuari naung salpudo na 1000 tahun ianggo di jolom. Jalak songon sadagat si parjaga di borngin. Di umbakodo nasida, jadi mate manasida, manogot na inunga martubur diulahi songon duhut-duhut. Torang ari marbunga doi jala martubur, hape budari nai disabi do jadi malos. Ay siap do hami dibahin rimasmu, jala binahin di parpiar ni murukmu, umbahin topu mago hami. Nunga dibaik ko hajahaton nami tu jolom, dosa nami aka nabuni tu hatiurun bohim. Ay lamoru do aka ari-ari nami sudena dibahin rimasmu, ay songon hoi sada do laho sudah aka tahun nami. Hari-hari ni tahun nami itap 70 tahun doi. Jala molo marhagogon situ tu diayak do 80 tahun. Jala hina dinggan nasida do hangalu tondo halo jaun. Ay hatop situ tu do laho salpu. Jala habang do kami. Tung ise matumandag gogo ni rimasmu. Jala dihabiari hohom bartup mangonai ni rimasmu. Sai parohai mahami mamilangi aka ari-ari nami. Asa dapotan roha na bisuk kami. Ido yanggo sahakna. Hamu aka dongan sa persiawan di bagasan Kristus Yesus. Molo masuk kita apalah di minggu sadarion ima di kalender gerejawi. Songon sada halna penting dalam memaknai perdalanan ningoluta. Ari-ari ningoluta pada akhirnya ikon tiba do di sadat titik. Di bagasan titik perhentianon ima manusia terbentang kaku dang beboi marhua alai ahado yang dia miliki ahana adong dihita saat kita pergi tidak ada yang kita bawa. Justru kita dihantarkan di Pataru tu pemakaman jala terbaring dohita paimahon sangkakala sian debata laho padungohon
aka jol mana mate. Sebelum tiba hita tu titik perhentiani, masuk mahita nuaing, mengingatkan minggu akhir tahun gereja, jala diajak dohita di minggu tasadarion, laho pahusor-husoron, merenungkan perjalanan hidup kita ini yang tersurat di Pesalmen 10 ayat 1-12. Adong nanaing berengota songon sada singot-singot manang gabe pelajaran madihita na parjolo ikon do hita berani mandok iya debata na mangalinggomi hita. Tuhan adalah perteduhan kami. Molo taingot sudah do hita haya berjalan lewat tol ate. Baik tol jalan pendek maupun tol jalan panjang. Adong do di tonga-tonga di pardalanani sada inganan nadidok rest area, tempat beristirahat. Di rest area on adong do pom bensin SPBU, adong do tempat panginuman, adong do tempat istirahat di bawah-bawah pohon. Pokoknya sandok akan lalu jadi perdalanan, akan butuh mengisi BBM, adong do disi SPBU. Lapatana, dalam hidup ini kita tidak terus berjalan. Ido alana, au ngahuilala tikii, ada itu satu jalan dari Tangerang menuju Serang, saya tidak tahu. Asal lewat situ saya pasti kenapa harus ngantuk. Alai molo sehali dua hari, saya memang agak terganggu. Alai dong jojot ala TKI, ala MPSD di Banten, jojot marapot to kantor distrik nadong di Serang, HPHMI di Tangerang. Mola dong rapot salini terhuingok ma. Ayau agak terganggu do, au molo membawa mobil dengan lagu-lagu walaupun itu karena tidak konsentrasi, takut tidak terdengar juga dari belakang ada klakson. Alai khusus dijalani, saya langsung pasang itu lagu. Sekali, dua kali, tiga kali, akhirnya terbiasa, saya bisa melewati tempat itu tidak mengantuk. Itu saya sudah tandain. Jadi saya berpikir, songoni doaka nama buah mobilon. Sebetulnya dia tidak ngantuk, tetapi kenapa pas di tempat itu dia harus ngantuk? Jalan udah ngolo memaksakan diri. Kalau saya sudah ngantuk, saya akan ke pinggir dan saya pejamkan mata 3 menit, 4 menit, sudah segar saya jalan. Songonido perjalanan hidup tak. Kita tidak terus-terus saja hidup begitu saja lurus-lurus. Tidak begitu saja terus kita di bagasan lasti roha. Kita tidak hanya terus hidup di dalam penderitaan. Kita juga tidak hanya begitu saja. Pasti ada kerikil, pasti ada belokan-belokan hidup itu. Tapi satu hal yang mau kita lihat. Ada satu tempat yang bisa kita andalkan sebagai rest area. Saat kita jenuh, di saat kita sedang terpuruk, di saat kita sedang berduka yang sangat dalam, ikon taingok do, Tuhan adalah tempat perteduhanku. Sadar do hita, di bagasan ngulu tahun, ai bangsa Israel ipe, mardalan do sian Mesir tu Kanaan, ai padang gurur doi.
Dan adong rest area. Ale adong sada pemahaman bahwa ada tempat perteduhan yang diberikan Tuhan. Sama dengan hari-hari yang kita jalani. Tidak terus panas, tidak terus hujan, tidak terus dingin. Ada waktunya. Tapi hidup ini kita tidak akan pernah kehabisan nafas. Dan kita harus yakin dan berani mengatakan, ai hodo parlinggoman nami. Pesalmen nagabe jamita di hita disebut donakin di ayat na parjoloyate. Tangiang ni si Moses. Ima doa Musa. Musa yang membawa keluar bangsa Israel, yang membawa alai dan sahat tu Kanaan. Nah, sahat membuat bangsa Israel tu Kanaan ise 2 goar. Yosua dan Kaleb. Saya sudah pernah ingatkan itu, jangan lupa. Odo naikon tajari tapaingo tu aka yana kota tu pahoputa. Memang Musa yang membawa keluar, tetapi yang sampai membawa bangsa Israel ke tanah Kanaan adalah Yosua dan Kaleb. Dan adong gogoni si Musa, dan adong gogoni si Yosua do si Kaleb. Aina jugul jigil jugal do yang go bangso Israelon. Alai di lehon debatado tunasida hagogoon apistaran habisuhon lau mengadopi bangsa Israel. Dengan tujuan bangsa Israel terlindungi sian berbagai ancaman maut. Di ayat na patuluhon didok diturpukta semuang dogabe orbuk jolmai di baiko dungi didoko muse mulak mahamu ale jolma manusia. Engkau mengembalikan manusia kepada debu dan berkata, kembalilah hai anak-anak manusia. Isi dohita na mamboto adiga kita mengadop di bata. Siapa dari kita tahu kapan kita akan meninggalkan dunia ini? Jawabannya, tidak seorang pun yang tahu. Orang yang segar bugar saja bisa pergi begitu saja. Coba bayangkan kita masih bercanda-canda kemarin. Tak porsea au. Ay mekelekel dohami. Songonido nang tu amang piator si manjuntak nahinan. Ay rapak dohami marende tiki MPP na mga luluy dana laho manuhor orgenon. Tidak ada tanda apapun, segar. Suaranya nyanyi pun bagus. Topu baritai. Apalagi maka dongan narpak di bagasan marpesta rapdohot ibana sore. Itu tidak bisa diprediksi oleh manusia sepintar apapun manusia itu. Dan boy diprediksi ibana adigan ma kita borhat manadikon portibion. Alanido, sebelum Tuhan memanggil kita, nakin didok mulak mahamu alejol ma manusia. Pertanyaannya, ahado parbueni naung tatinggalhon tu aka na tatinggalhon gabe songon warisan di bagasan ngoluta. Di momen peringatan tu akan naung mondingon, pertanyaan ini terus kita tanyakan di dalam batin kita. Agar
kita bisa selalu mengingat peribahasa-peribahasa. Gajah mati meninggalkan, manusia mati meninggalkan nama. Nama yang bagaimana? Apa cukup dengan nama Pendeta Herlina Siregar? Buasa tiki mangolu. Jot jol matu namateon. Alai dung mateon na burjuan no namateon. Sobarani mandoko natakang do tiki ngolu nauninna. Sobarani hita makataon taringo tuha matean. Molo tataringo tia kana mate mata dok di bagasta. Satabi jabuon. Kenapa? Kenapa kita harus tabu membicarakan tentang kematian? HP nalaho salpudo sudehi tape ikon mate masa babiar dak pola babiar hita. Ido alana molo ridokon olak ni 7 tahun do umur nina sempurna. Selebihnya hangaluton. Alani do las rohaku di aka na tua-tua nami di son godakian na lansia. Molo naung adong di ginjang di 70 angkat tangan majoinang amang. Wah amang tahe puji Tuhan. Terberkati Tuhan. Lewat 70 tahun alai tong di bagasan hahi pason. Itu yang saya doakan untuk kita semua. Naing hutang yakon songo kamu umurhu. Alana bapakku monding umur 60 sada. Mamaku monding umur 50 sia. Itoku siapudan umur 44. Kakakku siakangan umur 55. Itoku siakangan umur 50 sada. Dang dong nalo bisia 65. Au ngawanti-wanti nuai nga 50 walu tahun naro nga 50 sia umur mamaku kan. Tiki 50 sada ngalewat aman. Kakakku 55 ngalewat tahun 55 aman naro aku. Nuai naing 50 sia nama omakku. Molo lewat aman hupai mama ono plusada. Ala bapakku ono plusada kan. Molo lewat sia ono plusada. Ido tangyaku tuhamu amang sehat hamu asa umurmu nai songgop nang tua ganjang umur. Tangnya kok kamu, unak kami wala nama nangnya kok kamu. Alana molo gajang umur las roha terus melayani di bagasan iasni roha. Molo didok 70 tahun berarti kita diajak untuk hidup selalu bersyukur karena kemurahan Tuhan. Entah berapa tahun lagi Tuhan akan memberikan kita hidup. Alai tok tong tak ingot. Parpesalmen mengingatkan ini di ayat 8. Jika kita kuat sampai 80 tahun itu adalah hal yang luar biasa. Idoalana lasia dorohaku na di hari Kamisi kebaktian padang rap dohot aka lansia amang tahe lasian nang penama tua sanggup dope margoyang-goyang gabi maila iba na tua-tua sanggup bergoyang tapi iba poso dope kan. Lapatannya memang saya kasih tahu kemarin itu seandainya kita tertawa terbahak-bahak gembira itu akan menambah umur kita 1 minggu. Tapi kalau kita marah-marah itu justru mengurangi umur kita seminggu. Mana yang mau kita pilih? Terbahak-bahak alai untuk membuat kita terbahak-bahak nuai ngamaol. Holan memikir hon akadongan suami, istri, opung, oma, bapak naung mondingon ro ilu. Dakpor lube molo nahala Kristen dohita tapasah manaung jumolo itu Tuhani unang be hita gabe menghambat perjalanan nanaing mangadop tu Tuhani. Saunari tapi kiri hita mana mangulu di portipion. Bohado hita. Alana di ayat na parpudi diajar do hita di paingot do. Ajari mahami
mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan roha nabisu. Kenapa kita diajarin seperti itu? Kenapa Mazmur mengajak kita menghitung hari? Aduh gunana. Aita boto do sadari 24 jam. Sabulan 30 manang 30 sada hari. 1 tahun 365 hari dan seterusnya. Perhitungan waktu itu sudah pasti. Dan waktu ini terus berjalan. Waktu tidak pernah menunggu kita melakukan. Dia berjalan terus dan tidak pernah mundur. Itu makanya saya suka dengan waktu ini adalah milik Tuhan. Ya. Kalau kita punya kesempatan untuk berbuat baik, jangan tunda. Kita selalu diperhatikan Tuhan, tidak pernah ditinggalkan Tuhan. Molo CCTV di gerejaon, di Jabutawan, holan sekilas doboi mamer kita. Tapi Tuhan punya CCTV mengelilingi seluruh dunia dan melihat kita bagaimana kita. Apakah kehadiran kita di gereja hanya formalitas? Asa di bereng halak ringgas iba mar minggu. Apakah kita datang ke gereja berjanji nanti kita ketemuan di gereja, dari situ kita ke rumah si Anu ya? Jangan buat gereja menjadi tempat respose, tempat pertemuan. Jadikan gereja untuk mengisi kehausan iman akan firman Tuhan. Molo didok menghitung hari, bukan mau mengetahui berapa detik atau menit atau jam. Tapi pemazmur naik, manogihon hita, asa boy hita, merenungkan pahusor-husor perdalanan ningoluta dengan memiliki roha nabisuk, hati yang bijaksana. Sungguh alangkah tidak bijaksana jika seorang membiarkan waktu berlalu tanpa mengisi kehidupan ini dengan kegiatan yang baik. Apa yang ada di pikiran kita ini harus kita delete, harus kita cuci dengan rinso, biar bersih pikiran kita, biar tidak selalu berpikir negatif, biar tidak selalu curiga dengan orang lain. Kalau kita memikirkan kejahatan terhadap orang lain, kita selalu mencurigai akan orang lain, maka kita sendiri tidak akan bertumbuh di dalam iman. Kita selamat bukan karena kita baik. Kita menerima haluwaon dan alani nadenggak kita namar huriaon. Tak ingat do Martin Luther mandok. Dapat hita haluwaon holan alani sitolu dalani. Holan alani apa sola fide, sola gratia, sola scriptura. Hanya karena iman, hanya karena anugerah, hanya karena firman Tuhan. Bukan karena kebaikan atau bukan karena usaha kita. Umbai naboi hita nuaingon. Alani amang inang di bagasan aporsion. Hidup kita ini sudah diatur Tuhan. Saya ingatkan kembali, nggak berulang-ulang behudok di bagasan jamitaku, bahwa hidup ini tidak ada yang kebetulan. Hidup ini adalah kebenaran. Dakia didok kebetulan firman Tuhan. Nah adongi kebenaran firman Tuhan. Molo pajupang penuaing hita. Ala ditempatkan iba di songan pandita fungsional di Rawamangun. Kebetulan inang pendeta itu. Alana dung satahun di son pajupang banyak sekali rupanya saudara kandung saya di sini. Ada pariban saya, ada kakak saya, ada udak saya, ada amang boru saya, ada namboru saya, luar biasa. Tapi saya melayani bukan karena kita saudara, tapi karena Tuhan memanggil saya menempatkan di sini dan saya melayani
Dan mengingatkan kita, walaupun kita ini orang hebat, walaupun kita bisa mengatur, berolahraga, minum dan makan sehat, semuanya itu akan salpo. Kenapa orang yang sudah berobat sampai ke luar negeri, tongdo mate, HP ondang adong hepeng naholan tu puskesmas, tongdo mangulu. HP soposi sahina, biasa-biasa saja. HP nunga luas au asalau. HP dison nunga memasang ventilator. Alai boido selamat. Kita tidak tahu. Nama kita belum ada di buku kalau kita memang belum pergi. Tapi saya selalu berdoa, jangan catat dulu Tuhan namaku. Karena aku masih ingin melayani. Karena kebahagiaan seorang pelayan, ya di sini ada Amang Sintua Richard. Kebahagiaan seorang pelayan apabila kita bisa mengakhiri pelayanan dengan kalimat pensiun. Wah, bangga betul. Au peido nahu paima. Kaidang leleng nai. 7 tahun nai au pensiun. Jadi saya berdoa sampailah umur saya di masa pensiun. Las doro rohaku molo di paborhat ruas manang akadongan padita iba menghadapi memasuki masa pensiun. Itu kebahagiaan kami pelayan. Tidak ada yang lain. Karena apa? Karena ada kalimat sahat ulah tohonanmi. Itu yang membanggakan kita. Itu yang bisa membuat kita menjadi perenungan di perjalanan hidup ini. Ajari ya. Ajarilah kami menghitung hari-hari kami. Bukan berarti menghitung Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu itu nama-nama hari. Bukan begitu menghitung hari. Ajarilah kami menghitung hari-hari kami agar kami beroleh hati yang bijaksana. Asa lam tambah umur, lam bijaksana unang, lam tambah umur, lam perbeda. Lam tambah umur, lam cengeng. Lam tambah umur, lam sensinina. Aka bahasa nuaingon. Alai tambah umur, tambah manang semangat. Alana, saya percaya aka na tua-tuaku di sona lansia. Boido gabe sada kesaksian di hami akan au poso bahwa perjalanan hidup itu tidak hanya cukup dengan makan dan minum. Yang paling penting adalah berdoa dan berbuat. Saya ingatkan kepada kita yang sudah di atas 50 tahun. Kita tidak tahu kapan Tuhan akan menjemput kita. Tapi yang jelas selagi masih ada kesempatan, mari kita berbuat baik. Itu tadi pertanyaan, seandainya saya pergi, apa hasil untuk yang saya tinggalkan? Itu semua orang akan itu, buhado anon molo mateau, buhado yanakku, kan songoni do hita sipata, suku-sukun. Bukan itu yang mau kita ini, berbuatlah baik. Percayalah kepada Tuhan, tunjukkanlah pertumbuhan imanmu kepada setiap orang, kepada anak-anak pinopar. Agar saat kita pergi, mereka ingat, oh mamaku dulu rajin berdoa, mamaku dulu rajin nolong orang, oh bapakku dulu peduli sama orang lain, bapakku ini. Jadi ada yang mereka ingat saat kita pergi. Unang dokon, tiki mangolu, opungon, holana muruk-muruk do, enak. Jadi jangan ada hal yang kesan yang tidak baik saat kita meninggalkan ini. Alanido asa boy sahat hita. Mangatusi taringot Tuhan Mateonon olah sada do singot-singot. Unang mabiar. Tangan kita semuanya huruf M bukan? Manusia harus mati. Tidak ada yang huruf H. Kalau ada kasih saya buat saya Herlina. Singot-singot dihita di minggu sadarion. Di ujung tahun parhuriaon. Parningotan di akadongan naung jumolo. Alahita pe naing taadopi do kematiani. Asa unang mabiar hita marningot taringot tu kematianon. Kita harus tetap berserah dan percaya.
bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Dia selalu bersama dengan kita. Seperti khotbah kemarin doa pagi itu, indah sekali ayatnya itu. Selalulah berserah kepada Tuhan karena Tuhan sudah buka tangan. Romahamu, kamu akan aloja jalan nasorat. Matius 7 ayat 7 mengatakan, mintalah maka akan diberikan kepadamu. Carilah maka kamu akan mendapat. Ketuklah maka pintu akan dibukakan. Minta yang terbaik dari Tuhan. Godang doa ke cita-cita di hita. Godang doa ke harapan-harapan di hita. Itu tidak bisa terjadi kalau tidak kita serahkan kepada Tuhan. Karena hidup kita bukan kita yang atur, tetapi Tuhan yang atur. Jangan pernah hitung-hitung kapan saya mati. Jangan pernah hitung-hitung kapan dunia ini akan habis. Selagi masih ada kesempatan, lakukan kebaikan. Songon sahalak pistar namandok. Jika keinginan yang baik tidak dikerjakan, maka hasilnya adalah kekecewaan. Sekarang saya punya kesempatan untuk berbuat baik, tapi saya tidak lakukan. Akhirnya saya kecewa, saya menyesal, tidak ada gunanya. Jika ada waktu untuk berbuat kebaikan, lakukan itu, jangan tunda. Jangan katakan nanti dulu. Katakan, ya saya siap. Karena nats ini mengingatkan kita agar kita memiliki hati yang bijaksana, hati yang selalu bersyukur, hati yang selalu mengucapkan terima kasih untuk segala kebaikan Tuhan. Kita sampai di tempat ini bukan karena kita hebat, tetapi karena kasih Tuhan yang begitu besar kepada kita. Diberkatilah kita semua yang hadir di sini, termasuk akan atua-tua nami naung lansia. Saya sehat ma amang inang, saya gajang ma umurta, jalabui mahita melewati tahun ini untuk ketemu lagi di tahun baru Parhuriaun. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Maulia tema hupasat rohanami tuho Tuhan, disiala asi dohot holong ni roham nama masu-masu hami. Alani asini roham do umbahay na boy hami marpungu di ingananon. Alani asini roham do Tuhan umbahin boy hami menjalani ari-ari ni ngolo nami. Molotung dipaingot ho asa memiliki rohana bisuk hami, asa lamananda mahami di asini roham. Molo dipangidoho hami lamar bisuk mendalani akari-ari namion, asa lambu tanda hami, isedo namandongani hami, saleleng mangulu hami. Dang alani hagogoon nami Tuhan umbahin bui hami, saat sonari marende, mamuji pasangapon guarmu, hudul, manangion hatam, sudenai Tuhan, tung alani asini roham, maulia tema. Tarlo mobi Tuhan, godang apala ditikion akan atua-tua nami nungalan sia. Dohot di kebaktianon Tuhan, upasahat hami matuho sude akan atua-tua nami lansia na adong di AKBP Rawamangunon. Lehon madinasida hahi pason, nang penaung lewat umur nasia dan usia sempurna naung dileako. Alailas rohan nami nang penaung melewati 70 tahun. Alai boido penasida Tuhan roh tu bagas joroon. Maulia tema Tuhan tung alani asini roham. Pasu-pasu ma keluarga ni amanami nanami na tua-tua nami on Tuhan. Asa boi lam tambah ma silas di rohan nasida. Di tonga-tonga ni ganup keluarga nasida. Tuhan martangnya kami di akar ruasmu. Na makasih holi pasu-pasum ima aka keluarga-keluarga yang merindukan keturunan. Tung tangi mahu Tuhan dipangidoa nasida, disihol ni roha nasida, asa tambommu suara ni dakdanak di keluarga nasida. Leon kesabaran di nasida napai mahon pasu-pasu siakko. Songoninang akayanakon nami na sedang mencari pekerjaan. Homa Tuhan mangaleon kemudahan di nasida, asa tetap nasida semangat. Nang penaung godang di leon nasida kalamaran-lamaran kerja. Alai lehon ma na pantas na sanggup na cocok dohot kemampuan nasida akan asa ulau nasida. Dia nakon nami na sedang masa perkuliahan. Pasu-pasu lehon hapistaran di nasida.
songoninang asa diboto nasida mengatur tiki nasida, asa bui perkuliahan nasida selesai tepat waktu. Dia kaya nakonami sedang menyusun skripsi, yang sedang mempersiapkan wisuda, pasu-pasu ma asa denggan sude Tuhan mardalan tikion, jala sehat ma dilean ho akaya nakonami laho menikmati keberhasilan nasida. Dia kaya nakonami nasian umur 0 tahun sahatu SMA. Tuhan pasu-pasu nasida, leon habison ini sida, asa boy nasida mengihuton aka pelajaran, pertumbuhan usia nasida, di pada usian aka parmaraan, parsahiton, asa toktong nasida boy menerima pendidikan na denggan, asa gabe anak, na taat, na patuh tu na tua-tua, jala anak na biar midaho Tuhan. Songoni manang Tuhan ganup keluarga ibu rumah tangga hubua kami sude tu bagasan tanganmu. Lehon ma kesabaran yang lebih lagi tu kami sude ina asa sanggup kami membimbing mendidik akaya nakonami di zaman naun waingon. Alana maul dun waing mendidik anak dak songon tiki zaman nami. Alani leon hapistaran, leon habisuhkon, tarlu mobil leon kesabaran Tuhan. Asa bui hami gabe ina kebanggaan di tonga-tonga di keluarga nang di tonga ni huria. Songoni nang aka ama, kepala rumah tangga, bono nami tuho Tuhan. Lehon di nasida talenta kepemimpinan, dina memimpin ganup keluarga nasida. Asa bui nasida songon imam, manogihon aka keluarga martangiang, manogihon aka keluarga marsaor dot ho Tuhan. Asa bui marhite-hite kepala rumah tangga naung dileko holong mi Tuhan. Tersalur ma dihami sudi aka anggota keluarga, pasu-pasu ma aka parkarejoni, aka ibu na bekerja, suami yang bekerja, asa homa na mangaleon kecukupan di ganup keluarga, aka naung pensiun Tuhan, lehon roha na sabar, lehon ma di nasida hahi pason nang lasni roha menghadapi masa-masa pensiun. Songoni nang Tuhan nuaingon, martangia kami itu aka keluarga, nuaing hadir di ingananon, naung mambegi Tuhan aka guar-guar ni keluarga nasida naung jumolo di alapo, pargogoi nasida, lehon apul-apul di roha nasida, asa unang paleleku nasida di bagasan, arsak ni roha manang duka cita. Alani Tuhan, tu bagasan tanganmu mahu pasahat keluarga, na di bagasan tikion, na berduka cita dope, asa gatihon mailu nasida, dohot silas ni roha. Tuhan di tikiope martang yang hami tu ruasmu na marsahit. Iman nyonya tepe si manjuntak baru na 70 na dirawat di rumah sakit Premier Jatinegara. Nyonya Cilitonga baru si manjuntak na dirawat di rumah sakit Persahabatan. Nyonya Sinaga baru si Nambela dirawat di rumah sakit Duren Sawit. Amang Sintua Heria Suta Barat na dirawat di rumah sakit RSPAD. Nyonya Tapu Bolon baru si manjuntak na dirawat di RSCM. Nyonya si Mamora baru Panjaitan na dirawat di rumah sakit Mitra Keluarga Kelapa Gading. Songoninang akadongan nami na dirawat di Jabu. Anggun baru Manik, Tupal Nenggolan, Bendi dan Dial Marpaung. Nyonya si Marmata baru si Mangusong. Nyonya Sintua Marbun baru Nenggolan. Nyonya Sintua Lumbantoruan baru Hutasoit. Ferdinandus Tapu Bolon, Sintua SP Hutasoit. Lois baru si Regar, Nyonya Siahaan baru si Tanggang, Florida baru Manalo, Las Maria Panjaitan, Naomi baru si Anturi, Andar si Dabalok, KM si Hombing, Nyonya si Manjuntak baru na 70, Dami Herlina si Naga, Kesiana baru Tapu Bolon, Nyonya Sintua Jenenggolan baru si Lalahi, Tepe si Manjuntak, Halomuan si Manjuntak, Nyonya Baster Manurung baru Aruan, Maruhum Tampunan. Tuhan sudah naik dongan namion di bagasan parsahiton. Adong na huboto sakit na, alay adong do na sohuboto parsahiton na. Alay Tuhan tung ahape sahit nasida, say pamalum manasida marhite ubat na pinangan nasida, dot akatangan dokter na merawat nasida, bahkan medis rumah sakit na dipakai nasida, songon parhitian Tuhan lau mangaleon hama malum tu akadongan namin na marsahit. Hami na pungu di gereja ope Tuhan molotong adong pe aka parsahitan di pamatang nami Tuhan. Tanggal hon ma Tuhan di gerejaun asa mulak hami tu bagas nami di bagasan hahipason dohot las ni roha. Lehon ma di hami Tuhan ganjang ni umur. Bungkus tutup hami marhite tondim. Asa di padausian COVID-10 sia, di padausian aka parsahiton, asa betok-tok kami mamuji pasangapun guarmu di bagasan hahipason dot las ni roha.
Tuhan hupasat kami tu bagasan tanganmu ala nunga jenek nanaing marnatal kami. Pasu-pasu ma Tuhan dunia namion, portibio namion sian COVID-10 sia asa unang be adong gelombang patuluhon alai boy mahami sudah menjaga diri, boy kami tetap hidup dalam prokes asa Tuhan marhite-hite disiplin kami menjalani prokes lam tu sehat na mahami saluhutna saya tambah manang pasu-pasu di kami saluhutna asa mulak kami sian ingananon mambuan pasu-pasu nama cai balga na siako marhite-hite sian parsoran nami rap dohotho mau lihat ma Tuhan di ujung tahun ni parhuriaonon upasat kami ma Tuho mau lihat Tuhan nunga mandongani kami satu ujung ni tahun parhuriaon naing humasuki kami ma minggu na naing ro ima di tahun baru parhuriaon asa tong maleon di kami hai pason ganjang di umur jala ajari kami tok tong mandok mau liate di sileon-leon nauku jalo kami ganup di bagasan ngolo nami alani Tuhan sesa jumolo dosa nang pangalasion nami asa lamar nida kami di godang ni asine roham naung sahat jala nunga hujalo kami ganup marsada-sada di bagasan Kristus Yesus dohot unduk ni roha hudok kami tuho Tuhan mau liate asi maroham amin. Marende mahita baik yang di rumah songoninang na di gereja tapasat ma peleata. Dia mahorta mahor
Paendehon ayat sada, jongjong mahita. Huria nahinaholongan itu hata, macai jopokdo ariarita di portibion, martimbakon hatok tongoni. Alani di bagasan serep ni roha mahita mangido tutu hata, asa di lehon di hita pangatusion nasitong. Taringot tu jepek ni tikita di portibion, jala di patau hita mamelehon sandok ariarita na nilehon ni Tuhani. Di bagasan habisuhon. Nilehon nai patupa lomo ni rohana marende mahita. Pasahat matu Yesus salut namoluki rohana pambahenaku sahat matu Yesus saluhut na diriki sahat matu Yesus saluhut na ngoluki. Tatangnya koma peleta martangi yang mahita. Ale de bata amanami na di banua ginjang. Hodo haroroni salut si leon-leon na denggan dohot nasau libasa na moliutus. Upasat hami masian na nilehomi tu hami pele nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa parasya kami peleanon. Patimbulhon harajon muritonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Uhai marohanami marhite tondim. Asalam hutanda hami godang di sileon lehomi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata, nasian nahinan jalan na manguluro di salileng nileleng na. Huingot hami sadaryondo akan namate siak kami, nang pajolohon tulambungmu. Di hodo anak hitsu ni banua ginjang. Jala diukap hodoi di akan na mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadaryon marningot ajal nami. Dohot haheyon ni daging di arisogot. Mau liate marohanami tuho. Ala ditubuh ko hami tu pakirimon na mangulu. Gebe partohap hami dihanguluan na sora suda. Dada na mandele hami diari parningotanon. Alay na malungun do hami disambulon iton dinami. Nunga torop donga namin naong nialapmu. Tau si paingot do ujung nila kanasida di hami. Bain pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nila kanami be. Say sungguli marohan nami mambain tiruan na denggan di akka pinopar nami. Say apulima na marsak roha
aka namatean, asa unang mangandungi jalaman dele hami. Sai taiti marohana sida mamereng dopak ginjang. Sai lehon tondim tuhami, asa takas di hatinda koko tuhami, naung dohot dohami anakmu, jala panean di artana di banua ginjang. Sai padau maganggu ni roha siak kami, asa hot haporsion nami maniup Tuhan Yesus si pangului, andorang hubolos hami, rula linggomani hamateani, molo homur mata nami be, ukap mamata ni roha nami, asa takas ni ida dalan tuha sonangani, molo alang dila nami, so binoto be makuling, pargogoy mahami marhite-hite tondimi, asa tarjohon hami, ale amang, sa hatu tanganmu ma tondiku, say patiur hian rohanami, asa hobas lakanami, jala sonang hamilau mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua ginjang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongaun songo na di banua ginjang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaur hon madamena tu tondim. Atas nama Pendeta HKBP Rawamangun, Parhalado secara keseluruhan, tim musik hari ini, tim multimedia, pasahat tontuhita saluhutna, selamat hari Minggu, selamat mengakhiri tahun Parhuriaun, Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu.